Hai kawan-kawan, hari ini saya tunjuk you macam mana kita maintain kereta dekat showroom punya. You tengok kereta saya jarang ada bawa keluar punya. So kalau you ada tengok last video pun sama juga, ada customer cakap kita punya kereta once you punya loan sudah approve baru kita kasih you test drive keluar untuk buat short distance punya test drive, sebab saya nak ensure yang dapat beli kereta saya punya orang, dia punya mileage adalah betul dengan saya jaga dengan baik. Itu sebab yang kereta biasa berhenti dekat showroom bukan sahaja kita everyday start, tapi kita maintenance dekat dia punya battery by C-Tech punya. Okay, by C-Tech means every minggu kita akan buat charging dekat you punya battery to ensure you punya battery life adalah healthy. Okay, hari ini example macam mana kita nak charge untuk C300. You tengok C300 atau Continental yang lain-lain, you tengok kita punya minus dia ada satu soket dekat sini punya. Okay, minus dekat sini. Okay, dia punya plus dekat dalam punya. Okay, kita buka depan sini. Okay, kita buka dekat lepas tu sini sudah ready punya. Okay, dia punya tempat sudah ready punya. You sangat senang saja. So every week kita akan buat battery charging untuk you punya battery kereta punya life. Okay, so benda-benda yang ni banyak supercar yang guna punya, yang panggil C-Tech charger. Kalau rumah you nak beli untuk charger ini pun boleh punya, tapi saya punya yang besar sikit punya, you boleh beli yang rumah guna punya. Dia bukan Pro Series, yang itu dia kecil sikit sampai macam ni saja. Itu sometimes you punya kereta you nak maintenance untuk battery health pun boleh punya. Ini kita boleh prolong dengan maintenance dia punya battery life lah. Okay, ini yang kita jaga every kereta dekat showroom.